Bu olabilir. Bunu yapan birçok Avrupa Birliği ülkesi var. İşte en son yapanlardan biri İspanya'ydı. Fransa'nın zaten burada bu kadar gecikmesi en büyük hata. Demek ki bu hata düzelecek. Çok net, çok kararlı bir açıklama geldi Macron'dan. Ne zaman? Mısır ziyaretinin ardından Mısır'a gitmişti. Orada Mısır'daki hastanelerde tedavi gören Gazze'lilerle görüştü. Hala Mısır'da bekletilen Fransa'nın yardımlarını bizzat gördü. Çünkü İsrail kapıları açmıyor ya, yani Gazze'deki bu sistematik açlık politikasını sürdürüyor ya. İşte böylesi oradaki dramı belki Gazze'nin içinden değil ama tam kenarından, yakınından gördükten sonra da işte böylesi önemli bir açıklama yaptı. Fransa Filistin devletini önümüzdeki aylarda tanıyacak dedi. Ve ben bunu birilerini memnun etmek için yapmayacağım. Bunu yapacağım çünkü bunun adil olduğunu düşünüyorum ifadesini kullandı. Ama karşılığında da farklı bir sürecin paralel bir şekilde işleyeceğini belirtti. Ne o? Suudi Arabistan dahil bazı Orta Doğu ülkelerinin de İsrail'i tanıyabileceği bir bir sürecin parçası olacağız. Bir dinamiğin parçası olacağız ifadelerini kullandı. Tabii ki önümüzde önemli bir Fransa'nın dahil olacağı etkinlik konferans var. Haziran ayında Fransa ve Suudi Arabistan Birleşmiş Milletler'in ev sahipliğinde New York'ta bir konferans yapacak. İşte o konferansta hem Fransa'nın Filistin devletini tanıma kararı aldığını hem de belki de Suudi Arabistan'ın bu süreci ya nihayet erdireceğini ya da bu yönde güçlü bir sinyal vereceğini görebileceğiz. Zaten Trump'ın da gündemine Suudi Arabistan'la bir an önce hem ticari ilişkileri üst seviyeye çıkarmak, İsrail ve Suudi Arabistan normalleşmesini başlatmak, nihayete erdirmek ama Gazze soykırım, katliamlara sahne olurken bu olamıyor ve zaten olmamalı. Zaten Arap ülkeleri, Suudi Arabistan başta olmak üzere İsrail'e böylesi bir ödül vermemeli ama belli ki Fransa'da işin içine girip zaten biliyorsunuz Avrupa lideri olma hevesleri, adımları son dönemde güçlü bir Almanya lideri eksikliğinde çok öne çıkmış durumda. Önemli. Geç bir adım. Bakalım gerçekten olacak mı? Bakalım İsrail... Olursa neyi değiştirecek? Neyi değiştirecek? Yani çünkü iki devletli çözüm olmalı bu sürecin tamamen barışçıl bir şekilde sona ermesi için. Ama İsrail yani Filistin'i tanımıyor. Filistin kimliğini tanımıyor ki devletini mi tanısın? Bu konuda gerçek bir yaptırım gerekiyor. İsrail'e gerçek bir baskı gerekiyor. Ama dikkat çeken bir çıkıştı bu. Bir de Netanyahu'nun Suriye ile ilgili konuyla ilgili son Türkiye açıklamalarını yine senden bir iki cümle alalım. Neslihan az önce Hakan Fidan'ın açıklamalarını anlattı. Yani düşünün, Türkiye Suriye'nin en büyük müttefiklerinden biri ve Suriye'nin İsrail tarafından yok edilmiş bir savunma kapasitesi sorunu var. Hava savunma sistemi ihtiyacı var ve Türkiye'nin bu konuda Suriye'ye yardım edebileceği gibi bir ihtimal, bir seçenek var. İşte gerekirse belki S-400 sistemlerinin oraya kaydırılabileceği, Hisar sistemlerinin Suriye'ye konuşlandırılabileceği belirtirken İsrail haydut devlet olarak genelde tanımlanır ya, tamamen bu yaklaşıma uygun bir şekilde kendi toprakları dışındaki bir toprakta inisiyatif elde etmeye, ele geçirmeye çalışıp hayır efendim, Suriye'ye Türkiye gelemez, üst kuramaz dedi. Amerika'dan yardım istedi. Dün yeni bir açıklama yaptı. Ülkesine döndüğündeki ilk açıklamasıydı bu Türkiye ile ilgili. Biz Türkiye ile çatışma istemiyoruz dedi. Şimdi bu önemli. Ama gerekirse de kendimizi savunmak için harekete geçmekten çekinmeyiz diyerek yine üstü kapalı bir tehdit ifadesi kullandı. Zaten İsrail'in dış politikasının bir tezahürü bu. Ama şunu gördük ki Haaretz gazetesi, İsrail basını bile şunu yazıyor ki Beyaz Saray'daki görüşmeden pek istediğini alamadan Türkiye'ye şikayet edip Türkiye övgüsü dinleyerek ve Trump'tan bizim de Suriye'de Türkiye ile çıkarlarımız öncelikli mesajını dinleyerek dönmüş bir Netanyahu var.